بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Тахана 28-гӀа урок ю, хӀамзатул васлах лаьцна дуьйцур ду вай тахана. ТӀаккха хӀамзатул васли муха доьшу, цунна мичахь и доьшуш ду, мичахь и доьшуш дац, цунна муьлха хьаракат хила еза, шен цхьа меттигаш ю цунна и хьаракат хила езаш. И дуьйцур ду вай тахана. ТӀаккха дуьххьарниг вай хаа догӀу ду кхаа тайпана, кхо агӀо ю цунна. Дуьххьарниг хӀамзатул васл дуьххьара элп хир ду, цул тӀаьхьа догӀург сукунца дӀадолуш делахь. ХӀинца оккхахь, вайн магар алхьамду аьлла ду-кх оккхахь. Как огласовать хӀамзатул васл аьлла цига лахахь. Кхузахь определённый артикль ю иза, кхузахь фатхьаца долур ду иза. Сразу масалш царна хьадогӀу вайн, атта хир ду и дийца. ХӀинца хӀоккхахь алхьамду ду. И алхьамду нагахь санна и хӀамзатул васл дуьххьара хьадогӀуш делахь, дика ладугӀуш. Дуьххьара и уггар хьалхара элп иза делахь, хӀара хӀамзатул васл. Цул тӀаьхьа сукунца алиф делахь, и ша определённый артикль олу цунах билгалдош. Дош, хӀинца муьлха дош делахь, и билгалдоккху цо. Алиф, лам, Ӏарбо маттахь шен правила цунах лаьцна. Нагахь санна алиф, лам тӀекхаьчна делахь цхьана дошан. Масалан, хӀинца дитт вай дитт аьлча, муьлха а дитт, аша цхьа вай къамел деш хьана, цхьа дитт дуьйцу хуур ду вайна. Я вай цхьа билгалдаккха, хӀара дитт эр ду-кх вай, хӀара дитт аьлла. ТӀаккха хӀун дитт ду хьуна, суна а вайшинна къамел деш хуур ду. Я стол, стол муьлха а стол йийца мега ас хьоьга. Но ас хӀара стол аьлча, ас хьуна билгалваккха стол. Кхузахь муха ду Ӏарбо маттахь, нагахь санна алиф, лам тӀекхеттахь муьлха долу дешан. Масалан, книга хьалоцу, китаб олу Ӏарбо маттахь. Китаб, книга ю. Ас اشتريت كتابا аьлча, ас книга эцна аьлча, муьлха а книга хила мегаш ю иза Ӏарбо маттахь. اشتريت كتابا. Амма ас хӀара алиф, лам, хӀара тӀетуху книган, китабан. اشتريت الكتاب. ТӀаккха кхузахь билгалйоккхуш ю ас эцна йолу книга муьлханиг ю, хьуна а, суна а хаалуш ду иза. Иза Ӏадуьту вай, иза Ӏарбо матта, иза чоьдалча тӀе Дала ма дуьйцур ду вай. Амма кхузахь хаа дезарг хӀун ду, нагахь санна алиф, лам хьадеана делахь, дуьххьара дош и делахь, алиф, лам царна догӀуш делахь, хӀамзатул васли, хӀара. ХӀамзатул васли фатихьа тӀе дӀадолуш ду шуна. Алхьамду, хӀоккхахь пример тӀехь ма хилара, масал тӀехь ма хилара. ХӀара масал. Алхьамду. Алхьамду. ШолгӀа агӀо. ТӀаккха кхин хаа дезарг хӀун ду вайн? И хьаракаташ тӀеехкина хир яц шуна. И хьаракаташ йоьшуш ша тӀе йила езаш ю. И хаа дезаш ду цунна, цундела мичахь йила еза, мичахь йила ца еза. ШолгӀаниг, касра. Нагахь санна кхоалгӀа элп, кхоалгӀа элп, дика ойла кхоалгӀа элп. ЦхьаӀ, шиъ, кхоъ, кхоалгӀа элп. ЦхьаӀ, шиъ, кхоъ, кхоалгӀа элп. Иштта хаа дезаш ду шуна, кхоалгӀа элп. Цунна иза шарт ю шуна, иза условие. Нагахь санна кхоалгӀа элп фатхьа цунна тӀехь делахь, я касра делахь, хӀамзатул васлина касра дуьллур ду шуна. Дика ладугӀуш. Нагахь санна деш юккъахь кхоалгӀа элп, я цунна фатхьа хьаракат йиллина елахь, я касра йиллина елахь, хӀамзатул васли касра тӀе долуш ду. Масалан, икъра. Икъ, гуш ду шуна кхелан. Икъра. Истикбар. Икъра. Истикбара. Икъра. КхоалгӀа элпа фатхьа ду, кхоалгӀа элпа касра ду. Нагахь санна я фатхьа, я касра делахь, хӀамзатул васлина тӀе касра юьллуш ю шуна. Дала мукъалахь, кхетта вай цунах. КхоалгӀаниг дамма. Маца юьллуш ю дамма? Хаа деза вайн. Нагахь санна фатхьа елахь, касра елахь, касра юьллуш ю, амма нагахь санна дамма елахь, о ду-кх иза. Дамма елахь, кхоалгӀа элп. КхоалгӀа элп, кхоалгӀа элп. Цу тӀе дамма хир ю. Нагахь санна кхоалгӀа элпа дамма тӀе, дамма делахь, кхоалгӀа элпан тӀе хьарака, и хӀамзатул васли тӀехь дамма хир ю. Масалан, усджуду, устухьфизу. Амма вайн хаа дезаш ю кхузахь исключение ю. Эцу юкъахь бархӀ элп ду, кхоалгӀа элпа дамма долуш, амма и дӀадолуш касраца дӀадолуш ду иза. Уьш ибну, имруун, исмун, ибну, уъту, имшу, иъту, мягкий белаш. Иъту, имшу, икъду, имду. ХӀара бархӀ дош вайна дагахь хаа дезаш ду. Нагахь санна хӀокху бархӀ дешан. ХӀокху бархӀ дешан. ХӀара бархӀ дош дагӀахь касра йила езар. Слова исключения. Юха олу, нагахь санна кхоалгӀа элпа домма делахь, хьалхара хӀамзатул васли домма дуьллуш ду. ХӀара бархӀ дош доцург. ХӀокху бархӀ дешахь касра хир ю вай. Кхечу ду кхой Дала мукъ лахь. КхидӀа доьлху вай. ХӀокху а домашний задание ю. Аса иза дӀайоьшур ю шуна иза, дӀа а еш, аша кхидӀа шайн ошибка хила ца хила билгалдоккхур аша. Дуьххьарниг. Ал-бакъару, уджтуссу, иджтимаӀун, иснайн, ибну, иставкъада, иътина, аттаибуна, исму, укътулу, ибтигъаъ, аш-шакуру, уъбуду, икъду, истагъфир, убтулия, имшу, изхӀаб, ихьрис, узкур, вамду, ирджиӀ ау ирджиӀи, ар-русулу, ишрахь, иъту, истухзиу ау устухзиу. Ал-китаб, ибну, исбирна, имраатун, ифтираъ, ушдуд, имруун, инталикъу, ал-Ӏазиму, ал-Къахиру, унсурни, истаъджирху, идриб, ад-дин. Сура МаӀун дӀадоьшур ду вай. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين، فذلك الذي يدع اليتيم، ولا يحض على طعام المسكين، فويل للمصلين، الذين هم عن صلاتهم ساهون، الذين هم يراءون، ويمنعون الماعون. ХӀокхунна тӀехь вай урок чекхйира. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.